El trueno retumbó como un grito ahogado en el cielo de Lleida, y mi puño se estrelló contra la puerta de roble centenario de la casa familiar, haciendo que las bisagras gimieran en protesta. «¡Abre, Celia! Sé que estás ahí, maldita seas», rugí, mi voz quebrándose como el cristal bajo mis botas embarradas, mientras la lluvia se colaba por mi cuello y me helaba hasta los huesos. No había venido por perdón, había venido por venganza, pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Me llamo Andrea, y esta es mi historia, tejida con hilos de amor prohibido, traiciones que queman como el sol de Aragón y secretos que se pudren en el fondo del Ebro. Nací en Lleida hace 28 años, en una noche de tormenta similar a esta, junto a mi gemela, Celia. Éramos dos mitades de un todo, idénticas en el rostro, en el color de ojos verde oliva heredado de nuestra madre, en la risa que resonaba como campanas en la Seu Bella. Nuestros padres, Ramón y Isabel, nos criaron en esta casa de piedra amarilla en el casco antiguo, rodeadas de viñedos que se extendían hasta el horizonte como promesas de eternidad. Papá era carpintero con manos callosas que tallaban sueños en madera de olivo, mamá, costurera, hilaba vestidos que parecían alas para volar. Nos querían, o eso creíamos. A Celia la adoraban como a una santa laica, la niña perfecta que estudiaba magisterio y soñaba con enseñar en las escuelas rurales de la Segarra. A mí me toleraban, hasta que no pudieron más. Todo empezó en el verano de mis 18 años, cuando el calor de Lleida se volvía pegajoso como la melaza de las fiestas de la Mare de Déu. Yo había descubierto mi verdad en un beso robado detrás del mercado central, con una chica de ojos castaños llamada Marta, que olía a jazmín y a rebeldía. Fue un torbellino, sus labios suaves contra los míos, sus dedos enredándose en mi pelo, el mundo deteniéndose en ese instante. Pero Lleida no era Barcelona. Aquí, en esta ciudad de catedrales góticas y tradiciones arraigadas, el amor entre mujeres era un susurro pecaminoso, un pecado que se confesaba en latín pero se castigaba en catalán. Cuando mamá me encontró con Marta en mi habitación, solo un abrazo, nada más, el escándalo estalló como una botella de cava mal tapada. «Eres una vergüenza para esta familia», gritó papá, su rostro enrojecido como el vino Priorat, mientras Celia se quedaba paralizada en la puerta, sus ojos vidriosos pero mudos. Mamá sollozaba en la cocina, haciendo la señal de la cruz una y otra vez, como si yo fuera un demonio invocado por el mismísimo diablo. «La gente hablará, Andrea. ¿Qué diremos en la misa del domingo? Que nuestra hija es. Eso». Celia, mi gemela, mi confidente, no dijo nada. Solo me miró con una mezcla de miedo y lástima que me partió el alma. Esa noche me echaron. No con gritos eternos, no, con un silencio ensordecedor. Papá me dio un sobre con 500 euros, para que empieces de cero, lejos de aquí, y mamá me besó la frente susurrando, «Dios te perdone, hija». Celia me abrazó en el umbral, su cuerpo temblando contra el mío. «Vuelve cuando estés curada», murmuró, y esas palabras me siguieron como una maldición hasta la estación de tren. Huí a Barcelona, a la ciudad que nunca duerme, donde las ramblas bullen de colores y secretos. Allí reinventé mi vida, estudié diseño gráfico en la universidad, trabajé en un taller de ilustración freelance y encontré en el amor un bálsamo para mis heridas. Conocí a Laura, una fotógrafa de 30 años con pecas como constelaciones y una cámara que capturaba almas. Nos enamoramos en una exposición en el Born, bajo luces tenues y el aroma de café solo. Ella me enseñó a ver la belleza en las grietas. El amor no es una línea recta, Andrea. Es un laberinto catalán, lleno de curvas y sorpresas. Vivimos juntas 3 años en un ático con vistas al mar, compartiendo sueños y silencios cómodos. Pero el pasado es como el mistral, sopla fuerte y arrastra todo. Celia y yo nos escribíamos cartas al principio, cartas perfumadas con lavanda de los campos de Lleida, llenas de «te echo de menos» y «papá está orgulloso de ti», aunque no lo diga. Pero las mentiras se colaron como maleza. Ella me contaba de sus novios efímeros, de la boda que planeaba con un maestro de primaria llamado Jordi, y yo le ocultaba mis noches con Laura, mis miedos a ser rechazada de nuevo. Las llamadas se espaciaron, las visitas inexistentes. Hasta que 6 meses atrás, Laura me dejó. «Necesito espacio para mi arte», dijo, pero yo sabía la verdad, mi rabia contenida, mi incapacidad para soltar el rencor familiar, nos estaba asfixiando. «Eres como una tormenta andante, Andrea», me espetó en nuestra última pelea, y se fue con su maleta y su canon, dejando un vacío que olía a sal y a traición.
Sola en Barcelona, el teléfono sonó una noche de insomnio. Era Celia, su voz un hilo frágil. Andrea, por favor. Ven. Es urgente. Colgué asumiendo otra excusa para su boda o un nacimiento en la familia. Pero el sobre que llegó días después lo cambió todo, una carta de abogados, con el sello de un notario de Lleida. La casa familiar, esa fortaleza de piedra que albergaba mis recuerdos de infancia, de juegos con Celia en el patio empedrado, de cenas con paella y anécdotas de la vendimia, estaba en peligro. Papá había contraído deudas con el banco por una mala cosecha de olivos, mamá, enferma de cáncer de pulmón, no podía trabajar. Para refinanciar la hipoteca y salvarla, necesitaban la firma de todas las herederas. Incluyéndome a mí. Firma a Andrea. Por la familia, suplicaba la nota de Celia, garabateada con su letra temblorosa. La furia me invadió como un incendio forestal en el Montsec. ¿Ahora me querían? Después de 10 años de silencio, ¿de borrarme como a una mancha en la ropa de domingo? Empaqué una maleta esa misma noche y tomé el AVE de madrugada, el tren cortando la oscuridad como mi determinación. Lleida me recibió con su aire fresco de otoño, las hojas doradas del segre crujiendo bajo mis pies. Caminé desde la estación hasta la casa, el corazón latiéndome como un tambor de la Patum. Y allí estaba, golpeando la puerta bajo la tormenta, exigiendo respuestas. Celia abrió al fin, su rostro pálido como la luna de Segría, los ojos hinchados por el llanto. Llevaba un jersey viejo mío, el que le robé en la infancia, o ella a mí, ya no recordaba. Andrea susurró extendiendo los brazos, pero yo la aparté empapada y furiosa. No me toques. Dime por qué coño me necesitas ahora, después de fingir que no existo. Entré sin permiso, el pasillo oliendo a humedad y a potaje de garbanzos, ecos de mi niñez. Mamá yacía en el sofá de la sala, una manta cubriéndole las piernas flacas, su tos ronca como un eco de campanas rotas. Papá estaba en la cocina, encorvado sobre la mesa, un vaso de vino tinto en la mano. Nos miraron como si viera un fantasma. Siéntate, hija, dijo papá, su voz grave como el tañido de la catedral. Intenté odiarlo, pero el cansancio en sus arrugas que no estaban allí cuando me echó, me ablandó un poco. Celia preparó café, sus manos temblando al servir las tazas de loza pintada a mano. La casa. Es todo lo que nos queda, explicó mamá, su voz un hilo de humo. El banco nos da una semana. Tu firma en el acta de herederos nos salva. Reí, una risa amarga que resonó en las vigas de madera. ¿Y qué pasa conmigo? ¿Soy solo un trámite ahora? ¿La lesbiana arrepentida que firma y se va? El silencio se espesó como niebla del Pirineo. Celia se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía, un gesto de infancia que dolía ahora. No es eso, Andrea. Te queremos. Siempre te quisimos. Mentira. Recordé las noches en Barcelona, sola en la cama, preguntándome si mi amor por las mujeres me hacía menos humana a sus ojos. Recordé cómo Celia, en su última carta, mencionaba rezar por ti, como si mi orientación fuera una plaga. Prueba con hombres, hermana. Encuentra la normalidad, me había escrito una vez, y esas palabras me habían cortado más profundo que cualquier cuchillo. Pasamos la noche hablando, o gritando, más bien. Papá admitió su vergüenza, en Lleida, la gente es conservadora. Temí por tu futuro, por el nuestro. Mamá lloró confesando que su fe católica la había cegado. Celia. Celia guardaba silencio, sus ojos evadiendo los míos. Algo en ella había cambiado, una sombra en su mirada, un anillo ausente en su dedo que recordaba de fotos antiguas. ¿Dónde estaba Jordi? La boda soñada. Pero el agotamiento me venció y dormí en mi antigua habitación, el techo agrietado vigilándome como un juez. Al amanecer, el sol se filtró por las persianas de madera, tiñendo la habitación de oro. Bajé a la cocina, donde Celia pelaba patatas para el desayuno, sus movimientos precisos como en nuestra infancia. Háblame de verdad, le dije sentándome frente a ella. No de la casa. De ti. Suspiró, dejando el cuchillo. Jordi. Se fue hace un año. No era lo que esperaba. Su voz se quebró y por primera vez vi grietas en su armadura perfecta. ¿Y tú? ¿Barcelona te trata bien?
Mentí, sí, con mi novia. Exnovia. Todo perfecto. Pero el peso de la soledad me aplastaba. Esa mañana paseamos por el río Segre como hacíamos de niñas, saltando piedras y contando secretos. Lleida se desplegaba ante nosotras, el jardín botánico con sus rosales en flor, la plaza mayor con vendedores de butifarra y pan con tomate. ¿Recuerdas cuando nos escapamos al festival de la Fira de Lleida?, preguntó ella, riendo. Asentí, pero el recuerdo dolía, yo besando a Marta a escondidas, ella coqueteando con chicos. Celia, ¿por qué no me defendiste aquella noche? Su rostro se ensombreció. Tenía miedo. Miedo de perderte a ti también, de que te odiaran a las dos. ¿A las dos? La pregunta flotó, pero ella cambió de tema, señalando un puesto de castañas asadas. Prueba. Sabe ahogar. El conflicto bullía bajo la superficie. Por la tarde el notario llegó, un hombrecillo con bigote gris y gafas de montura dorada, portando el documento fatal. Lo extendió sobre la mesa del comedor, junto a una botella de vermut. Firma aquí, señora Andrea. Es un formality. Mis dedos se cerraron en puño. ¿Y si no firmo? ¿Pierden todo? Papá palideció. Por Dios, hija. Mamá tosió, un sonido que me retorció las entrañas. Celia me miró suplicante, hazlo por mí. La rabia estalló. Por ti. Por la gemela perfecta que me dejó ir. La que fingió que mi amor era sucio. Arrojé el bolígrafo al suelo, el ruido ecoando como un disparo. Salí dando un portazo corriendo bajo el sol implacable hasta el puente viejo, donde el Segre murmuraba secretos al viento. Allí, sentada en el pretil de piedra, lloré por primera vez en años. No por la casa, esa era solo ladrillos. Por el amor perdido, el de mis padres, el de Celia, el mío propio. El teléfono vibró, un mensaje de Laura. Hoy que estás en Lleida. Cuídate. Palabras vacías. Pero entonces una sombra se proyectó sobre mí. Celia jadeante con el vestido pegado al cuerpo por el sudor. No te vayas sin mí, dijo sentándose a mi lado. Hay algo que no te he contado. Algo que me aterra. Sus palabras colgaban en el aire como el humo de una fogata en las noches de San Juan, y yo la miré, el corazón acelerado como el trote de un caballo en la feria de San Miquel. ¿Qué es, Celia? ¿Otra deuda, otro secreto familiar? Ella negó con la cabeza a sus ojos, esos ojos que eran un espejo de los míos, fijos en el río, donde las aguas verdes arrastraban hojas otoñales. No es de la casa. Es de mí. Tomó mi mano, un gesto que me transportó a nuestra infancia, cuando nos prometíamos lealtad eterna bajo las estrellas de la terraza. Pero ahora su palma sudaba, y la mía se resistía. Habló en susurros como si las piedras del puente pudieran traicionarla. Después de que te fuiste intenté ser lo que esperaban. Me casé con Jordi en la Basílica de la Seu, con 300 invitados y un vestido de encaje que mamá cosió con sus propias manos. Pero no lo amaba. No como tú amas, Andrea. No con ese fuego que te consume. Hizo una pausa, el viento revolviendo su cabello. Descubrí que yo también siento cosas por mujeres. Por una alumna mía, en la escuela. Se llama Elena, tiene 22 años, ojos azules como el cielo de la Cerdaña. Nos besamos en el aula después de clases, y el mundo se derrumbó. El shock me dejó muda, como si hubiera mordido una aceituna amarga. Mi gemela, la perfecta Celia, ¿lesbiana? ¿O al menos atraída por el mismo abismo que yo? La ira inicial dio paso a una oleada de empatía, teñida de amargura. ¿Y por qué no me lo dijiste? ¿Por qué fingiste ser la hija modelo mientras yo me pudría en el exilio? Lágrimas rodaron por sus mejillas, salpicando el dorso de mi mano. Miedo, Andrea. Miedo a ser como tú. A que papá me echara también, a que mamá me mirara con esa decepción que te dedicó a ti. Así que lo enterré. Dejé a Jordi y le dije que era infeliz y me quedé aquí fingiendo. Pero ahora, con la casa en juego, todo sale a la luz. Si firmo sola, pierdo el valor, si te pido ayuda, arriesgo que salga mi secreto. El dilema me golpeó como una ráfaga de tramontana, firmar significaba validar su hipocresía,
perdonar sin justicia, no firmar, condenarlos a la ruina, a ver cómo la casa, nuestro único lazo, se subastaba a extraños. Paseamos de vuelta en silencio, el sol poniente tiñendo las murallas de la paeria de rojo sangre. En casa la cena fue tensa, potaje y pan crujiente, pero las palabras se atascaban como espinas de cardo. Papá intentó bromear sobre la vendimia pasada, pero su risa sonaba hueca. Mamá, con su pañuelo en la cabeza para ocultar la calvicie de la quimio, me miró con ojos suplicantes. «Eres mi niña, Andrea. Siempre lo serás». Aquella noche no pude dormir. Me escabullí al patio trasero, donde el olivo centenario, plantado por mi abuelo, susurraba con la brisa. Encendí un cigarrillo, vicio que Laura odiaba, y el humo se elevó como oraciones no dichas. Celia me siguió, envuelta en una manta. «No fumes, te hace daño», murmuró quitándomelo de los labios. Nuestras caras estaban tan cerca que podía oler su aliento a menta, sentir el calor de su piel. Por un instante el mundo se inclinó. ¿Era esto lo que sentíamos de niñas, esa conexión que rayaba en lo prohibido? No, sacudí la cabeza. Éramos gemelas, no amantes. Pero el secreto compartido nos unía en una danza peligrosa. Al día siguiente el conflicto escaló. Elena, la amante de Celia, apareció en la puerta. Una joven esbelta con melena rubia corta y un vestido floreado que gritaba verano eterno, cargando una caja de libros. Celia me pidió que trajera estos para los niños de la escuela, dijo, pero sus ojos traicionaban el pánico. Papá, desde la ventana, frunció el ceño. ¿Quién es esa?, gruñó. Celia palideció, y yo intervine, una amiga. De la escuela. La llevé a la cocina, donde Elena susurró, no puedo más, Celia. Si no le dices la verdad, me voy. La escena era un polvorín, mi gemela dividida entre el amor naciente y el deber filial, yo atrapada en el medio, reviviendo mi propia huida. Salí a caminar sola, perdiéndome en las callejuelas de Lleida, donde el aroma de las panaderías se mezclaba con el de las flores de los balcones. Pasé por el café donde besé a Marta por primera vez, aún existía, con sus mesas de mármol rayado. Me senté allí, pidiendo un cortado, y dejé que los recuerdos me inundaran. ¿Por qué el amor siempre venía con cadenas? En Barcelona con Laura había sido libertad, viajes a la Costa Brava, noches de conversaciones profundas sobre arte y feminismo catalán. Pero incluso eso se rompió por mis demonios. Ahora, aquí el fantasma de mi rechazo me perseguía, exigiendo un cierre. De vuelta en casa, el clímax inesperado estalló como un petardo en las fiestas de la Candelaria. Mamá, en un arranque de debilidad, confesó su propio secreto mientras yacía en la cama. Yo también amé a una mujer, Andrea. En mi juventud, en Barcelona, durante la transición. Se llamaba Rosa, una bailarina de sardanas. Pero elegí a tu padre, por la familia, por la estabilidad. Y mira lo que perdí. Sus palabras fueron un terremoto. Mi madre, la devota Isabel, ¿había vivido la misma lucha? Lágrimas compartidas fluyeron, y por primera vez me abrazó sin reservas. Perdóname, hija. Te eché por miedo a revivir mi dolor. Pero el perdón no era tan simple. Papá, oyendo la confesión desde el pasillo, irrumpió furioso. ¿Qué es esto? Más mentiras en esta casa. Acusó a mamá de infidelidad, a Celia de seguir tu camino equivocado, y a mí de envenenarlo todo. Firma y vete o nos arruinas a todos, bramó su rostro contorsionado. Celia se interpuso gritando, basta, papá. Andrea no es el problema, lo eres tú con tu orgullo macho que nos ahoga. Elena, testigo accidental, huyó llorando, y Celia corrió tras ella, dejando la casa en ruinas emocionales. Me quedé sola con mis padres, el documento sobre la mesa como una sentencia. Firmar ahora sería traicionar a Celia, exponerla, no firmar destruirnos. La noche cayó pesada, con truenos rodando desde los Pirineos. Salí al balcón, mirando las luces de Lleida parpadear como estrellas caídas. Un mensaje de Laura, pensando en ti. ¿Quieres hablar? Dudé, pero respondí, ven. Necesito verte. Tal vez el amor pasado era la clave para el futuro. Al amanecer Celia volvió sola con ojeras profundas. Elena se fue. Dice que no puede competir con fantasmas. Nos abrazamos sollozando en el umbral, dos mitades rotas buscando recomponerse. Te necesito, hermana.
No por la firma, por mí. En ese momento el entendimiento llegó, el amor no era posesión, sino elección. Elegir perdonar, elegir sanar. Pero el destino, juguetón como un gato en la calle mayor, tenía un giro más. El notario llamó: señora Andrea, hay una cláusula oculta. Si no firman todas, la casa pasa a un pariente lejano. Tu tía abuela Mercedes, la que vive en Zaragoza. ¿Mercedes? La excéntrica que coleccionaba arte moderno y contaba historias de la guerra civil, la que siempre nos envió postales con besos dobles. ¿Ella, heredera? La revelación del notario fue como un rayo en cielo despejado. Tía Mercedes, la oveja negra de la familia, la que se mudó a Zaragoza tras divorciarse escandalosamente en los 70, reclamando la casa por una cláusula olvidada en el testamento de abuelo. Venderá todo para su galería de arte, explicó el hombrecillo por teléfono, su voz nasal cortando el desayuno como un cuchillo romo. Papá maldijo en catalán un torrente de collons y merda que hizo sonrojar a mamá. Celia y yo nos miramos, un pacto silencioso formándose en esa mirada compartida. No dejaríamos que extraños, ni siquiera familia lejana, nos robaran el hogar. Decidí firmar, pero no por ellos, sino por nosotras. Por el lazo de sangre y secretos que nos unía más fuerte que cualquier deuda bancaria. Lo haré, dije tomando el bolígrafo con mano firme. Pero con condiciones. La sala se congeló. Primero, papá, pides perdón. No a mí, a todas las mujeres que has silenciado en esta casa. Él tragó saliva, asintiendo con la cabeza gacha. Lo siento, Andrea. Fui un idiota, un macho de pueblo que temía perder el control. Mamá lloró aliviada, Celia sonrió, un gesto frágil como cristal de Murano. Segundo, Celia contaría su verdad. No hoy, no mañana, pero pronto. No más mentiras, le dije apretando su mano. Elena volverá si tú luchas. Ella asintió, lágrimas brillando. Lo haré. Por ti que me enseñaste a ser valiente. Y tercero, la casa no sería solo refugio, sino puente. Invitaríamos a Laura, a Elena, a quien quisiera, para cenas de fideuá y conversaciones honestas bajo el olivo. Convertiremos esto en un hogar de verdad, declaré, y por primera vez sentí que Lleida me abrazaba de vuelta. El notario llegó esa tarde, el documento sellado bajo el sol tibio de noviembre. Firmé con una floritura mi nombre, Andrea López, trazado en tinta negra como una declaración de guerra ganada. Papá firmó después su garabato tembloroso, mamá con esfuerzo, besando el papel como a un rosario. Celia fue la última, su firma un suspiro de liberación. Gracias, murmuró, y en ese instante el peso de 10 años se evaporó, dejando espacio para el aire fresco. Laura llegó esa noche en un ave desde Barcelona, su maleta ligera como su sonrisa tentativa. La encontré en la estación, bajo las luces amarillas, y nos abrazamos sin palabras, un abrazo que olía a mar y a segundas oportunidades. Me equivoqué al irme, confesó en el taxi, su mano en mi rodilla. Tu tormenta me atrae, Andrea. Enséñame a bailar en ella. En casa, la presenté, mi ex. Mi quizás futuro. Papá la miró con recelo inicial, pero cuando ella contó anécdotas de sus fotos en el MoMA, su rostro se suavizó. Mamá le sirvió un plato de escudella, y Celia, con un guiño, le pasó el vermut. Elena se unió horas después, llamada por Celia en un acto de coraje. Ven. Te necesito. Su reencuentro fue poesía silenciosa, manos entrelazadas, miradas que prometían amaneceres. Los días siguientes fueron un bálsamo. Paseos por el Camp de Tarragona, donde los olivos susurraban bendiciones, tardes en la cocina, con mamá enseñándonos a hacer coca de San Joan, riendo de errores pasados. Papá, redimido a su manera, talló un marco para una foto nuestra, las gemelas López, sonrientes bajo la seubella, con Laura y Elena al fondo. Para que no olvidéis, dijo, y por primera vez sus ojos brillaron sin sombra. Pero la vida, como un buen vino riojano, tiene capas amargas. Una semana después el banco confirmó el refinanciamiento, pero trajo noticias: la quimio de mamá no bastaba, necesitaba un tratamiento experimental en Barcelona. Iremos juntas, le dije, y ella sonrió, su mano en la mía. Celia decidió mudarse temporalmente con Elena a un piso en el Eixample, probando su amor al descubierto. Seremos libres, hermana, me dijo en la estación, abrazándome fuerte. Como siempre debimos ser.
Yo me quedé en Lleida unos meses más, cuidando la casa y a papá, mientras Laura y yo reconstruíamos lo nuestro. Paseábamos por la ribera del Segre al atardecer, hablando de todo, de mi rabia disipada, de su arte que ahora incluía retratos míos, mujer fuerte, ojos fieros, sonrisa renacida. Una noche, bajo las estrellas, le conté la historia completa, el rechazo, el secreto de mamá, la redención de Celia. Eres un huracán humano, río ella, besándome suave. Y yo, tu ancla. El clímax final llegó en Navidad, en la plaza de la catedral, con la patum de luces y villancicos en catalán. Toda la familia, ampliado ahora, se reunió, papá con una bufanda nueva, mamá más fuerte gracias al tratamiento, Celia y Elena de la mano, Laura capturando el momento en su cámara. Yo en el centro sentí el cierre, no era un final feliz de cuento, sino uno humano, con cicatrices visibles pero corazones latiendo. Brindemos por las segundas chances, propuse alzando una copa de cava. Y por el amor que no se doblega. Lleida, mi Lleida, ya no era exilio sino hogar. Y en esa plaza, rodeada de luces y risas, supe que el verdadero drama no era la traición, sino la capacidad de perdonarla. Porque al final el amor, sea fraternal, romántico o filial, es el único fuego que calienta en las noches frías de invierno catalán.